If you heard of an young call Bibiani. A few term one and operation Clean Your Frontage, a bads in Penny4 power hontoma. Nessa baby, I will be and also who say when you move, got a move, and a be a bear one dear, but Papa Hodmuna ye, when you are proper feeling in a not yadia who I see bet me at 2 and so could be any crunimo crobacco, and no nesse Cobacco or our friend once a royals, but make a cow or who many jahu do more quanchan, got a move, Nina war more a yim, na royals no penny in your kwame or being agina, when Adom Kasee hatchetting. Sebeya, Bibiani and an important emu ebedini tino. A mebunu kria wounding any Bibiani royals. It was in Montini, a jahu drumu, any lorry station, sir. Waka prapra honomu. Ya wonum efasa akwanyano so edu omanfo efanti emu ewo akwan hodo obefa so ama wo mpotemu edini kwame oben agina panyini awoda royals group yi ano woni amane boni etwetwen komo we say yeso ye make sure say ebedi ehuni na yaboa nso asiese ye nkuro so ni nyina aka ho na ma impuntu eba esanse so biba okurum na say hotia ema na ni je say ono so pese otena okurum na oka ho afi so ye we no ye de kire ye mabunu say ye nyina ye hwe nyinsisi ye patamu yi sisia international organizations nyina ka global warming ho asem omoka environmental degradation ho asem omoka environmental pollution ho asem te wo say ni nyina ye nyina asede say ye beboa a protect the environment ayewo eno so nti na ama ye nyina kan ho abom say ene day ye siesie ye station ha ye krom wasan fasa akwanya no so edito omanfo a wonum etimpotamu honom nyina enim se omomodian se bribia obema edwa ahodo lorry stations ene won potamu edi ni se ne beya ebema edwadie aya akono ama wonum a obepese wo ba bidudwa ewo wonum edwanimu enye edwadifo nko a edeba Bibiani aso be kwai fo nyina se obia emomodin se be bia ono ne wo no onsiesie ho se ni siesie be bia ne wo na osu siesie be bia wo wa ena ebebo makuro no nyina ati otumre bia aya ye de sa efin na ewo dwom ene station se no ehye edwadifo but obi ho no ma onye dwadini o twam nsu a onom ye na wagya to do nti ye nyina ya sedie na edwadifo no so wa ha no omomode se so obi twam na oye nwura omo friend na sanche ne se aha be bia ye ton niema nti wo se ye nyina ye di bonu